iSAMWU yeyona amanyano yabasebenzi enkulu kwisixeko saseRhawutini yaye ifuna kungqinitywe ngapha kwendlu uSodolophu uGqirha Mpho Phalatse ngelithi phantsi kolawulo lwe-DA baqhubela phambili nokujongela phantsi abasebenzi kweli bhunga. Le manyano yongeza ngelithi umdla wayo usekubeni uba abasebenzi mabonwabe kweli bhunga lalo masipala. We have noted further that there are talks amongst political parties to put forward a motion of no confidence in the mayor. Councillor Mpho Phalatse, if us as workers we are allowed to vote, we will obviously vote out Mayor Phalatse. Ngamaqela asixhenxe ezopolitiko kwakuqhokwano kunye norhulumente lwalapha esixekweni saseRhawutini axhoxhule abakwantsasana kule veki. Kaloku bebefuna ukuvezela ubala izityholo zorhwaphilizo nezinyobo ngakoceba be-ANC abazame ukuqhatha abanye oceba ngelithi mabavotele ukukhutshwa kosomlomo webhunga uVasco da Gama. iSAMWU yona ithi ayingeni ndawo ke koko. We are not concerned if whether it's an ashenxe, ANC or which councillor. We are a worker, we are a national worker union. Our primary concern is municipal workers in the main. So the bribe and what they do, whether it's their gimmicks in council, it's none of our issue. Nanjengoko lingekaziwa ke ikamva loSodolophu waseRhawutini uGqirha Mpho Phalatse eyona amanyano enkulu yabasebenzi iSAMWU kulo masipala ithi okubalulekileyo kuqinisekisa okokuba ongena ezihlangwini ukhokhelisa imfuno zabasebenzi ngaphambili aqinisekisa okokubana nenkonzo ziyaye eluntwini. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eRhawutini.